Deŋ ya. Jam kɔc juëc. Deŋ. So, kënë atɔ̈ thïn abuk dhil looi, ŋa cuk pan, ŋa dɛ̈ rem anëkën. Tëë tɔ̈ yïn ba yuɔm. Wala yöŋ. Yï jɔ cam mɛmɛ kï cök piny kuan jɔ bɛ̈n kï rin piny cal, yïn jɔ cal cï raan cï gur adɔm. Wala yöŋ ë bï acök, ŋu cï yök. Päl kënë Deŋ, Deŋ kai. Deŋ ago Deŋ miskilat, aka ba kony. Miskila, yïn wo miskila, yöŋ cï. Miskilat, aye cie miskila bɛ̈n. Kë cï rɔt looi kï. Ade nyan thiin cɔl nyan wudut ke wään wo gɔk. Dɛɛr ë piɔ̈u miäk diäŋ. My uncle man, Jack. Kë cï rɔt looi. Ka yuɔ̈p wään. Ku ke yɔ̈ɔ̈k kë cï thaa ŋuan ku kɔp na thaa dït, thaa ŋuan ku kɔp na thaa dït. Wään cä yɔ̈ɔ̈k cï la lɔm sec. Cï diktor la them. Ku la yök ke liac mɛnh man nyaŋ dït. Ku ma wec jɔ dol bɛ̈n la thïn. He looks cool. Kë cï jɔ looi ë pïïr dït ŋö? Yen akɔɔr bɛ̈n baai ku nyan thiin gɔ̈u wo tɔ̈ yen. Agɔ̈u wo. Wën ca cam tɔ̈ nyan. Wën ca cam. Aye cil kɔc kuɔth. Rɛ̈n kɔc cil duɔ̈n. Kë ca cam ë, kë ca cam ë nyan. Kara ye cam ŋö? Mara Deŋ ye kë ye bɛ thiëëc kum ni cie tïŋ. Kë ye bɛ thiëëc ku le cam ŋö? Cï ɣööt ke ŋuan acï ke yïk panda. Aca jɔ tak ba loi. Ku bï ba man yen pöödi wo nyan. Maŋö loi? Kënë acï jɔ rac arëët. Kë ca tïŋ wään ke bï dï pial Deŋ kä. Nyan ye tïŋ. Ë cɔl nya wudut. Ya kɔɔr bɛ ca lɔ tɔ̈ monyde. Ba ca lɔ tɔ̈ monyde. Yen ku mɛɛl ye acien bï lɔ tɔ̈ monyde. Bï ya këdiën tɔ̈ ɣer yen bï wo lu focus. Pïïr acie riɔ̈ɔ̈k ke wo yic Deŋ kä. Bï rɔt lëu kën. Ba moc ba yök. Aba lëu la tɔ̈ raan Deŋ ye wo gɔk. Ye lɔ ke thiëëc ɛn ba moc ba yök. Ku raan le yï lueel ke yïn tɔ̈ ke. Deŋ kä yï du ya bɛ thiëëc ë yöŋ cï yök. Yïn ë ka. Le yen kë ba looi kë yök. Kë ba looi kë. Yen kë ya yök yen solution. Because madɛn. Nyan tɔ̈ aɣeer ku le këriëëc ëbën piny. Ku aa wut wään cï ke looi, abï ke thuɔ̈p piny ëbën. Ku yïn të bï lɔ thïn ë caŋ yic. So kë ya kɔɔr ba looi mɛn, bï dem bï na pïïr yen nyan, ka wä bï du gɔn yïn. Na ya kɔɔr ba la tooc, baai, ba la baai, ba ku lɔ tooc. De pïrɛc, ku jɔt Juba, abï ɣɔɔc dɔ̈ɔ̈r, ku jiëëŋ. A good solution. Alë bïn pïïr. Ai, ba la gɔn pïïrdu. Kë rou, dhaŋ atɔ̈ ba dhaŋ gäk. Ba yök amu yï wën a wun, yï wën a muɔr. Lɔk tïŋ rɔt kalany ke diäk ku cök nɔm lɔ bɛ̈n. Ba bɛ̈ɛ̈c kuar kuar dun ba ke bɛ̈ɛ̈k lɔ bɛ̈n. Na lɔ bɛ̈n miɛth arɔl ba bɛ thiak nyan wään ye, kïn ke jal ya cïn ale de ba jɔ guɔ thiak ku cï be lui kïn nyan da. Arɛ jam ni anyu jam jam. Et, et. Yï cï be wun kï ba bɛ këdäŋ. Deŋ et. Ya lɔ bɛ. Jɔku, jɔku du la thany. Et, et, thany, et, jɔku du thany. Jam ni anyu kï na bɛ jam le de ke jɔ bɛ. Jam lɔ bɛ, bɛ ke lɔ toc. Ë nyan thiin. Ayuɔ̈ɔ̈r. Alo, nya wudut. Jɔ piɔ̈u miɛt, jɔ piɔ̈u miɛt, yïn ca nɔ̈k, an cï an jɔ thou. Aŋa yï cɔl baby. Can't you see this? A luel. You dey smoke Igbo. Yïn bye bye. Nyï kuɔn bï ke thou ke cuɛt ëbën, määr ke yic. Bä. Jɔ piɔ̈u miɛt, amba ya mony jɔ piɔ̈u miɛt ë thok. Këdiën aɣeer acï puɔ̈u. Ɣööt aliɔŋ ku cï ke thuɔ̈ɔ̈p piny miäk, cï kuɔth thok. Yen ë miɛt piɔ̈udu.